Ярар апай, ярар апай. Беҙҙе унда күп балалар көтөп торалар. Шулаймы? Ишек алдында көтөп торалар. Ну, апайҙы шәп иттек, ә? Әйҙә бер аҙ йөрөп килде. Йөрөһөн, йөрөһөн. Ә беҙ сәңгелдәкте башлап та ебәрәбеҙ. Бөтөрөп тә ҡуябыҙ. Нисек инде ул? Башлап өлгөрмәйбеҙ, бөтөрәбеҙ ҙә ни? Эйе. Әй, юҡ. Белмәйем. Ә мин элегерәк ҡараған сәңгелдәктәрҙә матур йәнһүрәттәр, ҡыҙыҡлы осрашыуҙар була торғайны. Ә бөгөн булмаҫ инде. Ә нишләп булмаҫ? Ә беҙҙең программабыҙҙа яҙылмаған Башҡортостан эфирын. Газета ала юҡмы? Юҡ. Нишләргә икән, ә? Һаумыһығыҙ, Алдар, Ямар. Һаумыһығыҙ, кескәйләр. Алдар, Ямар, нимә булды һеҙгә, ниңә улай турһайышып ултыраһығыҙ? Беҙҙең сәңгелдәктә бер кем дә турһайышып ултырмай. Мин ул. Нимә? Мин ул. Беҙ һеҙҙе алдағайныҡ. Ә мин кескәйҙәр Алдар менән Ямарға тамсы ла ышанманым. Нимәгә тип һорайһығыҙмы? Сөнки кескәйҙәр бөгөнгө сәңгелдәктә ҡунаҡта Алдар менән Ямар. Улар гел генә береһе алда, икенсеһе шул алдаҡты ямап йөрөйҙәр. Үҙҙәре бик һәйбәт малайҙар, тик бына алдаша торған ғәҙәттәре бар. Бына бөгөн дә студияға килеп, улар мине алдашырға маташҡандар. Беҙ әҙ генә алдашырбыҙ тигәйнек. Айһай, егеттәр, алдашыу бик насар ғәҙәт. Беләбеҙ ҙә. Алдаша белеп тик тора бит әле. Эйе. Айһай, мин генәме Алдар, Ямар? Ана, ҡарағыҙ әле. Зәңгәр экрандар эргәһенә күпме ҡыҙҙар, малайҙар йыйылған. Уларҙың береһе лә алдашырға яратмай. Әлбиттә, улар араһында алдашҡандары ла бар. Тик бөгөнгө сәңгелдәктән һуң уларҙың береһе лә алдашмаясаҡ. Шулаймы, кескәйҙәр? Алдашыу, һуғышыу, урлашыу бик насар ғәҙәт, Алдар, Ямар. Гел генә шул, апай. Ошолай булғас, аҡылға ултырырға ваҡыт. Кескәйҙәр, бәлки Чока һәм Бока тураһындағы йәнһүрәт Алдар менән Ямарға һабаҡ булыр. Алло, сәләм, һаумы, Чока? Эйе, был мин, Бока. Нимә? Бөгөн ниндәй көн тиһеңме? Минең календарым юҡ шул. О, өләсәйеңдән посылка көтәһеңме? Тороп та. 1 апрель. Алдашыу һәм шаяртыу көнө. Чока, минең уйлауымса, посылка һиңә бик тиҙ килеп етәсәк. 1 апрель, өләсәйҙән посылка. Ой, минең башҡа бик шәп фекер килде бит әле. Ҡыңғырау эшләмәй, ишек шаҡыуығыҙҙы һорайым. Почта. Өләсәйегеҙҙән посылка. Ай. Ой, минең яратҡан өләсәйем нимә ебәрҙе икән? Балан бәлешеме, әллә еләк вареньеһымы? Почта. Өләсәйеңдән тағы бер посылка ҡабул ит, Чока. Һеҙгә билдәле түгелме? Ул миңә тағы ла һағыҙаҡтар ебәреп ятмай микән? Юҡ, һағыҙаҡ түгел. Унда бик тәмле нәмәкәй. Чокаға, тиҙерәк почтаға килегеҙ, һеҙгә бик тәмле мандариндар менән посылка килде. Юҡ, мин өйҙә юҡ. Ә мандариндар белгең килһә, ифрат та тәмле. Юҡ. Телеңде йоторлоҡ. Хәҙер Чоканы алдаҡсы тип әйтәсәктер һәм кәрәген аласаҡ. Минеңсә, был ҡағыҙ ялған шикелле. Бөгөн 1 апрель һәм шулай булыуға ҡарамаҫтан, беҙгә бөтәһенә лә посылка бирергә ҡушылды. Бына, рәхим итеп алығыҙ. Чокаға туҡмаҡ урынына мандарин бирҙеләр. Быны нисек аңларға тәртипһеҙлек? Тағы берҙе маташтырып ҡарайыҡ әле. Почтаға килеп өләсәйегеҙ ебәргән 12 фарлы иң шәп тиҙлектәге һәм иң ҡеүәтле булған һуңғы моделдәге мотоциклды килеп алығыҙ. Бындай алдашыу өсөн был юлы ул һис шикһеҙ төрмәгә эләгәсәк. Чока, туҡта, Чока, тороп тор. Чока, почтальон бит мин инем, посылкаһыҙ ҡағыҙҙарҙы мин килтерҙем бит һиңә, әммә улар ялған ине. Шулайҙыр, әммә мотоцикл ысын. Чока, ниңә һин дә мине әҙерәк шаяртып алмайһың? Бөгөн бит 1 апрель. Һин нимә, Бока, үсектеңме әллә? Юҡ. Улайһа ярай ҙа. Ә һин ошо ҡағыҙ менән посылка алырға ныҡ ышанаһыңмы? Эйе, мөмкин булһа тиҙерәк. Почта һеҙгә Чока посылка ебәргән. О, был һинме ни минең һөйөклө ҡустыҡайым? Беҙҙең атайыбыҙ ҡарт бөркөт әлегә өйҙә юҡ. Бына-бына ҡайтып етер. Кил әле, кил әле минең янға. Хәҙер үк осоу дәрестәрен башлайбыҙ. Мин һине осорға өйрәтәсәкмен, осорға! Мин осорға теләмәйем. Мин мотоцикл теләйем. Ә миңә Бока бик йәл. Ул бер ҙә насар малайға оҡшамаған да. Ысынлап та, кескәйҙәр, Бока бик яҡшы малай. Тик бына көнсөллөгө арҡаһында күпме бәләләргә осрай. Был хаҡта да кескәйҙәр Киләһе һүрәттәрҙе ҡарарбыҙ. Хәҙерме? Юҡ, юҡ, Алдар. Хәҙер бит кескәйҙәргә йоҡларға ваҡыт. Ысынлап та. Һау булығыҙ, кескәйҙәр. Тыныс йоҡо һеҙгә, тыныс йоҡо.